Ĩtuu ya kyeva nĩyĩkumbĩlile ũtũi wa Ĩsaanĩ kũya Kakumĩnĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 21 kwa ĩsyĩtwa William Mũsyĩmi Mũtevu kũathwa na kũawa nĩ maovisaa ma volisi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo maandamanonĩ ma kũlilikana amũika ala mooaiwe maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu. Mũsyĩmi na ũla ũkũwetekana ta ũnaathiwe isasi itano ĩtheo wa ĩvu yake, andũ ma mũsyĩ na atũi matongoew'e nĩ nyinyia wake Victoria Mũtevu nĩmamũweta ta mwanake ũnaĩ mũuu na vala yu menda akiĩkĩke, na o ĩngĩ makũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũmanenga kana kũmũnenga Mũsyĩmi mathiko maĩlu. Kavindanĩ kau, MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumanĩa kũawa kwa Mũsyĩmi na mwanake ũngĩ nthĩnĩ wa maandamano asu ma ĩyoo Matuu ayenda aki ĩkwatĩkane kwa mĩsyĩ ĩsu ĩlĩ. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi na livoti ĩno ya kyeva. Ũtũinĩ wa Ĩsaanĩ, location ya Kĩkũle, Matuu Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ kyeva kũatĩanĩa na kĩkw'ũ kya William Mũsyĩmi Mũtevu, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 21, na ũnaathiwe nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma Gen Z kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo sokonĩ wa Matuu. Mũsyĩmi, mwana wa kelĩ nthĩnĩ wa mũsyĩ wa nyanya, ewetwa ta ũnaĩ mũuu, na syumwanĩ kauta mbĩtũku anaĩ anambĩĩa kwonany'a mathĩna ma kĩlĩko. Ugonjwa wake ilikuwa tu ya Illuminati hii, alikuwa haongei, anakaa nini, kichwa yake inakaa hivyo. Saa hakuwa anafanya kazi hata yoyote. Tulikuwa tunamwangalia, saa tulikuwa tunampeleka kwa maombi huko kanisani, akaombewa na watu, na pastor. Saa kutoka hapo akakuwa, hata mbuzi yake tulikuwa tunauza saa tushughulikie hiyo ugonjwa wake. Sasa kutoka hapo ndio hiyo jana alienda tu, akaenda kabisa. Nyinyia wake Victoria Mũtevu eweta Mũsyĩmi ta ũnaumie mũsyĩ kwakya tene atanyw'ĩte kyai, na vala ĩtina asyai make manakwatie simũ ya maũvoo ma kũathwa kwake, na ĩtina kũvikw'a sivitalĩnĩ wa Matuu Mission, vala ũnatiiwe nĩ thayũ aendee na kũkwata ũiiti. Watoto wa huku neighbor, wa kijana wa motorbike wa Nduri, wanatujua, wanajua huyu kijana. Saa kutoka hapo sisi tukaenda hospitali. Sasa alikuwa amepigwa hapo mbio, ikatokelea mbele. Na hapo hospitali tulikuwa, daktari mwenye alimchukua alikuwa anatuambia mbele risasi zilikuwa tano na nyuma zilikuwa tatu. Yuyu mũsyĩ ũyũ nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmaĩva ngalama, o vamwe na kũmatetheesya kũĩva ngalama ya ũiiti na mathiko. Ni serikali saa juu ni yeye walipiga mtoto wangu risasi, akaumia, akatuacha. Nataka kuomba saa wanisaidie na mtoto wangu, wanilipe mtoto wangu juu ni yeye walimuua. O kavindanĩ kau, MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwatũma ngethi syake sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ĩno kavindanĩ kala etambũkĩte sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kũkunĩkĩla ala manakwatie maũũmĩsye, kũu ayenda mĩvĩa ĩla ĩkonetye kĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana. Na nĩendaa nasye pole kwa asyai ala maisye syana syoo vamwe na relatives syoo, na ndyasya pole kwa ala maũmĩie makomete vaa sivitalĩ vamwe na family syoo, nũndũ ũwaĩtye mũndũ o naku wĩw'aa wĩ o mũwau, na ũseo uchunguzi wĩkwe, nĩ kenda tũmanye kana ve vandũ kĩndũ kĩmwe kĩnakũniwe ũndũ kĩtaĩte ũkũnwa, nĩ kenda in case ve kĩndũ kĩmwe kĩnakũniwe na nzĩa ĩla kĩtaĩte ũkũnwa, ũla wĩmbwa e responsible osewe hatua ĩla waĩte kwosewa, nũndũ no ũseo ithyonthe tũkasũvĩana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.